Wow, ini sungguh luar biasa. Hanya hitungan detik saja, jarum-jarum sebanyak ini bisa masuk ya dalam sekejap. Oke, sangat mantap, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman, jumpa lagi ya dengan channel Ide Kreatif. Nah, teman-teman, pada kesempatan video kali ini, teman-teman, saya akan membagikan sebuah ide ya, atau membuat sebuah trik, bagaimanakah cara kita? Memasukkan benang seperti ini ke dalam jarum yang sangat kecil, seperti ini, dengan cara yang sangat mudah dan pastinya hanya dalam sekejap bisa masuk, teman-teman. Oke, seperti apakah untuk caranya? Langsung saja ya ke tutorialnya. Sebelum lanjut, bantu tekan like dan subscribe. Terima kasih. Oke, okay, teman-teman. Langsung saja ya, kita buat untuk tutorialnya. Nah, kali ini, saya akan tes dulu bahwa jika kita memasukkan jarum seperti ini, pastinya akan sangat susah ya. Apalagi kalau kita matanya sudah tua, teman-teman, nah, pastinya akan bereset terus seperti ini dan tidak bisa masuk ya, karena lubangnya terlalu kecil. Oke. Okay? Langsung saja, kita buat ya alatnya agar nanti kita bisa lebih mudah memasukkan benang yang jarumnya sangat kecil seperti ini. Oke, kita siapkan alat dan bahannya. Teman-teman, untuk bahan pertama, teman-teman, nah, kali ini saya siapkan sebuah kardus ya. Untuk bahan pertama, kita siapkan kardus saja seperti ini. Kita potong, kita potong kecil seperti ini, teman. Nah, usahakan untuk ukurannya sama ya. Oke, seperti ini. Setelah itu, kita siapkan double tape. Kita kasih double tape seperti ini. Kita potong. Oke, seperti ini ya, teman-teman. Kemudian, untuk bahan selanjutnya, di sini kita siapkan sebuah kabel. Kabel serabut ya. Nah, kita kupas untuk kabelnya. Setelah saya kupas kurang lebih hasilnya seperti ini. Kita ambil satu helai saja teman-teman. Oke, kita ambil satu helai saja. Nah, seperti ini ya. Kemudian untuk kabelnya, di sini kita tempelkan. Nah, kita tempelkan pada. Pada double tip yang sudah kita pasang, oke, kita buka untuk double tipnya. Selanjutnya, untuk kabelnya di sini, kita tekuk seperti ini. Kita tekuk ya, kemudian kita tempelkan di sini. Oke, okay. seperti ini teman. Kita tempelkan untuk kardusnya yang satu. Oke, okay. dan alat yang kita buat ini, ini sudah jadi ya. Ini sudah bisa menjadi alat, yaitu sebagai alat bantu kita memasukkan benang ke dalam jarum, teman-teman. Oke, okay. caranya seperti ini. Kalian lancipkan untuk ujungnya. Nah, seperti ini. Kemudian kita tinggal masukkan seperti ini, teman. Oke, sangat mudah ya? Oke, langsung saja kita tes ya. Kita tes alat bantu kita. Apakah benar untuk alat yang kita buat ini benar-benar bisa membantu kita dalam memasukkan benang ke dalam jarum? Teman-teman, oke, caranya seperti ini, teman. Caranya untuk ujung dari kabelnya kita lanjutkan sedikit seperti ini kemudian langsung kita masukkan nah seperti ini sangat mudah ya meskipun lubangnya kecil tetapi sangat mudah kemudian untuk benangnya kita ambil kita masukkan ke dalam sela-sela dari kabelnya teman kita masukkan saja seperti ini oke kemudian kita tinggal menariknya seperti ini teman, teman cara otomatis untuk benangnya sudah masuk ke dalam jarum teman-teman wow sangat mantap ya hanya sekejap saja teman, -teman. kita nggak perlu repot-repot jenggileng ya nah, atau uh, melihatnya terlalu sepaneng nah, kita bisa memasukkan Benang ke dalam jarum dengan sangat mudah, meskipun lubangnya sangat kecil. Kalau lubang seperti ini, ini nggak perlu alat, teman-teman pasti bisa ya untuk benangnya. Tetapi yang kecil seperti ini, nah, yang kecil seperti ini pasti akan sangat susah, bahkan di kamera pun, untuk lubangnya ini enggak kelihatan, teman-teman. Sangat kecil ya untuk lubangnya. Oke, saya akan coba ulangi. Kali lagi, mungkin kalian nggak percaya, teman-teman. Oke, okay, saya akan tes lagi ya. Lubangnya kita lihat. Lubangnya sangat kecil. Nah, hampir nggak kelihatan di kamera, teman-teman. Caranya sangat mudah. Kita masukkan untuk serabut kabelnya. Lihat, sangat mudah. Sudah masuk ya, teman-teman. Nah, seperti ini kemudian kita dileber untuk kabelnya oke seperti ini kita masukkan untuk benangnya karena lubangnya sudah besar oke seperti ini kita tinggal menarik untuk kabelnya saja secara otomatis untuk benangnya sudah masuk ke dalam jarum teman-teman oke seperti itu ya teman untuk caranya sangat mudah ya dan sangat sederhana teman hanya bantuan dari serabut kabel dan juga kardus kita bisa membuat alat bantu memasukkan benang ke dalam jarum yang pastinya ini sangat luar biasa teman-teman dan untuk tutorial kali ini ini sangat cocok ya bagi kita-kita yang mempunyai mata yang sudah rabun atau yang sudah tua seperti saya oke seperti itu ya teman Semoga untuk ide kreatif kali ini, ini bisa bermanfaat ya buat kita semua. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian ya trik sederhana yang bisa saya bagikan untuk kalian. Jika kalian suka dengan video video dari ide kreatif, kalian bisa bantu saya dengan cara tekan tombol like yang ada di bawah. Juga tekan tombol subscribe-nya agar kalian tidak ketinggalan di video-video saya terbaru dan terupdate lainnya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di ide-ide saya selanjutnya. Terima kasih.